ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. Sekarang kita masuk di pembahasan madhab Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Iya. Imam Asy-Syafi'i di madhab beliau itu punya keistimewaan di atas yang lainnya. Nah, ini dari hal-hal yang penting untuk diketahui. Dan kalau kita berbicara tentang keistimewaan Imam Syafi'i, itu hanya dari sudut menerangkan tentang pentingnya madhab ini. Bukan artinya secara mutlak dia lebih utama di atas yang lainnya, atau itu maknanya yang lainnya tidak ada apa-apanya. Bukan itu maksudnya. Tapi maksudnya adalah menjelaskan keistimewaan beliau di dalam hal ini. Akan kita terangkan nanti bahwa Imam Syafi'i itu lahir pada tahun 150 Hijriah dan wafat pada tahun 205 Hijriah. Jadi beliau hanya hidup 54 tahun saja. Beliau hanya hidup 54 tahun saja. Tapi bersamaan dengan itu, Allah Subhanahu wa taala berkahi dari umurnya. Diberkahi dari umurnya, beliau bisa menulis tulisan-tulisan, ilmunya tersebar ke berbagai jagat dunia. Iya. Imam Syafi'i itu punya berbagai kelebihan di atas ulama yang lainnya. Yang pertama, kalau dari hitungan tabaqat tingkatan ahli fikih, beliau ini lahir di tahun 150 Hijriah. Iya. Itu masih dihitung di generasi di bawahnya tabi'ut tabi'in. Imam Syafi'i ini. Dan namanya silsilah ilmu itu semakin dekat sebuah masa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya dia lebih dekat daripada mata air. Lebih dekat kepada sumber pengambilan. Iya. Maka ini dari keistimewaan Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Kemudian yang kedua dari keistimewaan Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ini beliau lahirnya itu di Gaza. Tapi setelah itu oleh ibunya dikirim untuk belajar di kota Madinah, di kota Mekah. Maka beliau pun tafakuh dari banyak guru di kota Mekah. Yang paling populernya dari Sufyan ibn Uyainah, Abu Muhammad al-Hilali al-Makki, imamnya negeri Mekah di masanya, yang dikenal dengan fikih. Dan Mekah itu banyak ya dari pembahasan, dari ilmu para fuqaha di Mekah itu. Terwarisi dari Atha bin Abi Rabah. Atha bin Abi Rabah itu dulu di masanya tidak ada yang memberi fatwa di musim haji kecuali dia. Tidak ada yang memberi fatwa di musim haji kecuali Atha ibn Abi Rabah. Jadi Imam Syafi'i beliau tumbuh di Mekah. Beliau ke kota Madinah mulazamah kepada Imam Malik. Beliau juga berjumpa dengan murid-murid Abu Hanifah, Muhammad bin Hasan. Beliau kenal ulama Madinah, ulama Kufah. Setelah itu beliau tinggal di Irak. Iya. Dan di situ juga ada ulamanya, ada madrasahnya. Lalu beliau berpindah ke Mesir. Iya. Jadi bisa dimaklumi ya, seorang itu kalau dia sudah berada di banyak tempat,
berjumpa dengan ulama di berbagai negeri, itu kadarnya menjadi lebih tinggi. Menjadi lebih tinggi. Baik. Kemudian yang ketiga dari keistimewaan Imam Syafi'i rahimahullahu taala, beliau ini dari kabilah Al-Khudai. Dari kabilah Al-Khudai. Itu dikenal dari orang Arab yang fasih. Makanya Imam Syafi'i itu di antara imam 4, beliau yang paling menonjol dari sudut bahasa Arab. Kefasihan berbahasa. Iya. Makanya kalau lihat di pendalilan-pendalilan Imam Syafi'i memahami ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis dari sudut bahasa, itu menakjubkan. Imam Syafi'i menonjol di sudut itu. Iya. Dan dimaklumi ya bahwa seorang itu dia menjadi kuat di berbagai ilmu dengan kemampuan bahasa Arabnya. Karena itu Imam Syatibi rahimahullahu taala berkata yang maknanya bahwa seorang itu tidak mungkin menjadi faqih, ahli fikih, dan tidak mungkin menjadi ahli ijtihad kecuali kalau dia punya ilmu tentang lisannya orang-orang Arab, lisan bahasa Arab. Baik. Kemudian yang keempat, di masa Imam Syafi'i itu ada 2 madrasah yang terkenal. Ada 2 madrasah yang terkenal. Ada madrasahnya penduduk Hijaz. Ini penduduk Hijaz ini itu fikihnya penduduk Mekah dan Madinah, disebut Hijaz. Ini Imam Syafi'i menguasai madrasah ini. Dan ada madrasah yang kedua, madrasahnya orang-orang Kufah. Ini juga dikuasai oleh Imam Syafi'i. Sebab dia belajar dari Muhammad bin Hasan, murid Abu Hanifah. Iya. Maka beliau menggabungkan antara 2 madrasah fikih. Menggabungkan antara 2 madrasah fikih. Di sudut juga beliau tahu madrasahnya Imam Al-Auza'i. Tahu madrasahnya Imam Sufyan Ats-Tsauri. Dan beliau juga berguru kepada Laits bin Sa'ad. Tahu madrasahnya Laits bin Sa'ad. Iya. Makanya Imam Syafi'i itu dari madrasah-madrasah para ulama itu dikuasai oleh Imam Syafi'i. Coba bisa antum bayangkannya, madrasah-madrasah itu berkumpul pada beliau dan beliau berijtihad di situ. Itu dari keistimewaan Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Kemudian keistimewaan yang kelima, Imam Syafi'i itu diberi dari kecerdasan yang menakjubkan. Iya. Dari pemahaman. Dan dari syarat ahli fikih, dia itu faqihun nafs. Dia tidak terbatas pada kata-kata, kalimat-kalimat. Tapi dia paham makna. Dia mengerti maksud. Dan dia pandai menimbang. Nah, itu fikih namanya, faqihun nafs. Dan Imam Syafi'i ya, punya keahlian yang besar di bidang itu. Dari keistimewaan Imam Syafi'i atau madhab Asy-Syafi'i rahimahullah, ya, kalau madhab-madhab lainnya itu pembahasannya itu kadang dinukil dari imamnya. Misalnya Imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad itu tidak ada tulisan khusus beliau di pembahasan fikih. Imam Ahmad. Ya ada musnad beliau. Ada pembahasan fikih tulis beliau Kitabul Asyribah. Pembahasan tentang minuman. Jelas ya? Tapi pembahasan fikih dari awal sampai akhir itu tidak seperti Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tertulis Kitabul Ada Imam Syafi'i. Dan ada buku-buku yang lain. Jelas ya? Imam Malik rahimahullah, buku-buku yang dinukil dari beliau sama dengan Imam Ahmad. Nukilan dari muridnya. Kalau di madhab Hambali, Imam Ahmad berkata begini dan begini, itu dinukil. Riwayat. Maksudnya disebut riwayat. Kalau Imam Malik kita ada kitab Mudawwana. Riwayat-riwayat dari Imam Malik. Sama dengan Imam Abu Hanifah.
Tapi kalau Imam Syafi'i nas dari beliau. Makanya bahasanya itu nas kalau di Imam Syafi'i. Berasal dari Imam Syafi'i. Walaupun ada nukilan juga, sebagaimana kita akan ceritakan nanti, nukilan dari murid-murid beliau. Ya, dari ilmu Imam Syafi'i. Jelas ya? Jadi itu keistimewaan Imam Syafi'i dan madhab Syafi'iyah. Memang dari sudut usulnya itu langsung dari Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Baik. Jadi madhab Imam Syafi'i itu disebutkan oleh para ulama itu melalui beberapa fase. Ya. Ini fase pembahasan memberikan kepada kita semua nanti gambaran tentang bagaimana metodologi seseorang itu belajar madhab Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Jadi fase pertama di madhab Imam Syafi'i itu ada namanya marhalatu at-ta'sis. Itu marhalah terkait dengan Imam Syafi'inya rahimahullah. Bagaimana beliau merintis madhabnya dan membangunnya. Karena Imam Syafi'i punya karya-karya tulis. Beliau di dalam Furu' al-Fiqh ada Kitabul Beliau di dalam usul fikihnya ada kitab Ar-Risalah. Ada kitab Al-Ihsan, Al-Istihsan. Ada kitab Jima'ul Ilm. Ya. Di dalam haditsnya ada Musnad Imam Syafi'i yang dikumpulkan oleh Abul Abbas Al-Asam, Muhammad bin Ya'qub bin Yusuf. Ada As-Sunan di riwayat Al-Muzani, di riwayat Ar-Rabi Al-Muradi. Ya. Jadi itu marhalah yang pertama terkait dengan Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala sendiri. Beliau ada buku-buku, beliau tulis sendiri. Karya Imam Syafi'i sendiri. Kemudian yang kedua, ada penukilan dari murid-murid Imam Syafi'i. Ada penukilan dari murid-murid Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Iya. Imam Syafi'i itu beliau punya murid-murid di Mekah, punya murid-murid di Irak, punya murid-murid di Mesir. Iya. Di Mekah misalnya, murid beliau Al-Humaydi, guru Al-Bukhari. Al-Humaydi, Abdullah bin Zubair Al-Humaydi. Dari murid beliau di Mekah adalah Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad, keponakan Imam Syafi'i. Dan Ibnul Jarud, Abul Walid Musa Ibnul Jarud. Dari murid-murid beliau di Irak ada Imam Ahmad rahimahullah. Dan Imam Ahmad ini juga menukil ya, nukilan-nukilan dari Imam Syafi'i. Iya. Dan ada Al-Imam Az-Za'farani, Al-Hasan bin Muhammad Az-Za'farani. Dari murid-murid beliau di Irak juga. Dan ada Abu Ali Al-Karabisi. Dan dari murid-murid beliau di Irak juga adalah Abu Thawr Ibrahim bin Khalid. Abu Thawr rahimahullah. Itu nama-nama populer ya, biasa. Di buku-buku fikih itu sering ada nama-nama itu. Di Mesir
Ada murid beliau Abu Ya'qub Yusuf bin Yahya Al-Buaiti. Yusuf ibn Yahya Al-Buaiti. Kemudian ada Imam Al-Muzani Abu Ibrahim Ismail bin Yahya Al-Muzani. Ya. Kemudian ada murid beliau juga Ar-Rabi' Ibn Sulaiman Al-Muradi Al-Mu'addin. Ada juga Ibnu Abdul Hakam Abu Abdullah Muhammad bin Abdullahi Ibnu Abdul Hakam. Hanya saja belakangan beliau berpindah ke madhab Imam Malik. Kemudian ada Harmalah bin Yahya Ibnu Abdullah bin Harmalah bin Imran At-Tujibi. Ya. Dan di antara yang terkenal dari murid Imam Syafi'i juga ada Yunus bin Abdullah Ala As-Sadafi. Itu dari murid-murid beliau di Mesir. Dari murid-murid beliau di Mesir. Baik, kenapa saya sebutkan murid-murid ini? Karena yang menukil dari Imam Syafi'i itu mereka-mereka itu dari murid-muridnya. Karena itu Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala itu dikenal beliau ada madhab qadim dan ada madhab apa? Jadid. Madhab qadim itu madhab lama ketika beliau berada di mana? Di Irak. Pada tahun 199 Hijriah beliau pindah ke Mesir. Itulah yang disebut dengan madhab jadid di situ, bermula dari madhab jadid. Jadi ketika beliau pindah ke Mesir, sampai kepada beliau riwayat-riwayat sebelumnya tidak sampai kepada Imam Syafi'i. Maka tentunya ada sebagian dari pembahasan-pembahasan ijtihad beliau atau pendapat beliau berubah karena hal tersebut. Ya. Dan nukilan-nukilan dari murid-murid Imam Syafi'i inilah yang menjadi sumber-sumber rujukan. Jadi ada nas dari Imam Syafi'i itu buku-buku sendiri, ada nukilan dari murid-muridnya. Ada nukilan dari murid-muridnya. Iya. Ya, kalau bahasanya di nukilan itu populernya dengan dua istilah. Ada dari jalur penduduk Irak, Tariq al-Iraqiyin, dan ada dari jalur penduduk Mesir, Tariq al-Misriyin, begitu. Tariq al-Misriyin. Iya. Baik. Dan di jalur al-Iraqiyin itu madhab al-Qadim. Istilah ya, madhab al-Qadim. Itulah nukilan-nukilan tadi dari Abu Thawr, dari Imam Ahmad, dari Al-Karabisi, murid-murid lama beliau di Irak. Iya. Baik. Kemudian yang kedua dari jalur Al-Misriyin, orang-orang Mesir. Ini yang disebut dengan Al-Qaulul Jadid, pendapat yang baru. Pendapat yang baru. Yang paling populer menukil dari Imam Syafi'i itu ada 3 dari muridnya di situ. Pertama Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi. Inilah yang menukil dari Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Walaupun tidak banyak ya. Tidak seperti Al-Muzani dan Al-Buaiti. Iya. Kemudian dari yang paling populer adalah Imam Al-Muzani. Ismail bin Yahya Abu Ibrahim Al-Muzani. Ini yang menulis kitab Al-Mukhtasar. Mukhtasar dari ilmu Imam Syafi'i. Beliau di dalam bukunya itu menyusun fikihnya Imam Syafi'i, semuanya dari ucapan Imam Syafi'i. Semuanya dari ucapan Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala.
Maka yang disebut sebagai apa namanya? Al-Mukhtasar. Jadi cetak dengan banyak cetakan ya. Cetak dari banyak cetakan. Cetakan dahulu itu ada Mukhtasar Al-Muzani, di sampingnya ada hamisnya dari kitab kitab Ar-Risalah, beberapa buku dari Imam Syafi'i. Ya, beliau sendiri Al-Muzani bahasanya ringkas di pendahuluannya itu. Beliau berkata, "Ikhtasartu hadzal kitab min ilmi Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullah wa min ma'na qawlihi." Saya ringkas buku ini dari ilmunya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullah. Dan dari mana ucapannya? Liuqarribahu ila man aradahu. Supaya saya dekatkan ilmu ini bagi siapa yang ingin mempelajari ilmu Imam Syafi'i. Ma'ilamihi nahyahu an taqlidihi wa taqlidi ghairihi. Sambil saya ingatkan, kata Al-Muzani, saya ingatkan bahwa Imam Syafi'i melarang untuk taklid kepadanya dan taklid kepada selainnya. Liyanzura fihi lidinihi wa yahtata li nafsihi wa billahi taufiq. Ini buku supaya dia melihat bagaimana dia memahami agamanya, dia mengambil ikhtiyat untuk dirinya. Jadi semua masail di sini ucapan Imam Syafi'i. Misalnya babut tahara, beliau katakan qala Syafi'i, Imam Syafi'i berkata, qala Allahu azza wa jalla wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Wa ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala fil bahr wat tahuru ma'ahu al-hillu maitatuhu. Wa qala Syafi'i fa kullu ma'in min bahri adbin aw malihin aw bi'rin aw samain aw bardin aw thaljin musakhanin aw ghair musakhan fasawa'un wa tatahhuru bihi jaiz. Itu ilmu Imam Syafi'i dinukil oleh siapa? Al-Muzani. Ini Mukhtasar Al-Muzani diantara yang paling terkenalnya. Kalau mau langsung sanad yang paling dekat kepada ilmu Imam Syafi'i. Kemudian yang ketiga ada namanya Mukhtasar Al-Buaiti, Abu Ya'qub rahimahullah. Iya. Baru dicetak belakangan ini Mukhtasar Al-Buaiti, Abu Ya'qub Yusuf bin Yahya. Dia mirip seperti Mukhtasar Al-Muzani. Beliau juga meringkas dari siapa? Dari ilmu Imam Syafi'i. Hanya saja Al-Buaiti itu beliau banyak jadi beliau itu ketika menyebutkan pembahasan-pembahasan dari ilmunya Imam Syafi'i, kadang beliau tumpuhkan pada dalilnya, kemudian ucapan Imam Syafi'i terkait dengan hal itu, rincian pendapat beliau di dalam pembahasan. Ya, misalnya kitab At-Tahara, langsung beliau bawakan sanadnya. Beliau bawakan sanadnya dari Imam Syafi'i. Lalu setelah itu beliau bawakan ucapan Imam Syafi'i mengomentari hadits tersebut. Nah, dari situ beliau cabangkan pembahasan-pembahasan. Jadi ini di fase yang kedua ya, di fase yang keberapa? Yang kedua. Jadi yang pertama tadi itu taksis, langsung Imam Syafi'i yang menulis. Yang kedua ini nukilan dari murid-muridnya, dari ilmu Imam Syafi'i. Itu yang populer dari ilmu dari murid-murid Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Fase yang ketiga, inilah fase mulai masuk ke dalam kematangan di dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i. Iya. Baik. Mulai di situ datang para ulama. Mereka sudah tahu buku-buku Imam Syafi'i, buku-buku murid-muridnya yang memuat ucapan-ucapan Imam Syafi'i. Ya. Maka disitulah para ulama ini mulai menjelaskan tentang fikih dari nas Imam Syafi'i dan riwayat-riwayat dari Imam Syafi'i tersebut. Iya. Dan ini populer, ada dua jalur, ada dua maslak ya di sini. Ada maslak, ada tarik namanya tarik Al-Khurasaniyin, orang-orang Khurasan seperti Abu Hamid Al-Isfarayini,
Dan seperti Abu Muhammad Al-Juwaini, ada Tariq Al-Iraqiyin. Ada Tariq Al-Iraqiyin yang dipakai oleh orang-orang Irak seperti Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali rahimahullah. Ya. Tadi menggabungkan antara dua hal seperti Imamul Haramain Abdul Muali Al-Juwaini. Ya. Baik. Dan di sini di Pase ini ditulis buku-buku ya. Makanya kalau antum lihat buku-buku itu saya yang berjalan, khususnya buku-buku Al-Ghazali dan buku-buku Al-Juwaini. Ya. Yang paling dikedepankan itu di buku di Pase ini itu bukunya Al-Juwaini Nihayatul Matlab. Dan Al-Ghazali itu beliau menulis beberapa buku. Ya. Al-Ghazali sendiri beliau menulis beberapa buku di dalam madhab Imam Syafi'i. Ada yang luas, ada yang pertengahan, ada yang ringkas. Sehingga yang pertengahan beliau sebut dengan nama Al-Wasit, yang ringkas beliau sebut dengan nama Al-Wajiz. Itu buku-bukunya semuanya ada Al-Ghazali. Baik, itu di fase yang ketiga. Di fase yang keempat, itu penyebutan dari fase sebelumnya itu, tapi sudah masuk dalam bentuk ditarjih. Ya, dikumpulkan kemudian dirojihkan. Dan dikuatkan. Baik. Dikuatkan. Kemudian fase yang kelima, itu fase masuk ke dalam tahqiq di situ. Ini pada apa-apa yang telah lalu itu kan ada pendapat-pendapat yang dikembangkan dari ucapan Imam Syafi'i dan seterusnya. Maka masuk di fase ini, itu masa ringkasnya itu populer dengan dua orang. Yang pertama adalah Abul Qasim Ar-Rafi'i. Ya. Abul Qasim Ar-Rafi'i. Ini dari ulama hadits dan fikih ya. Baik. Kemudian yang kedua adalah imam yang terkenal Abu Zakaria An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ar-Rafi'i dia punya buku-buku yang paling penting dan terkenal di kalangan orang-orang Syafi'iyah. Yang pertama bukunya yang berjudul Fathul Aziz atau disebut dengan nama Asy-Syarhul Kabir. Disebut dengan nama Asy-Syarhul Kabir. Ya. Jadi buku ini sebenarnya penjelasan terhadap buku Al-Wajiz karya Al-Ghazali, karya Imam Al-Ghazali. Al-Ghazali bisa untuk membaca Al-Ghazali, bisa untuk membaca Al-Ghazali. Itu dua-duanya boleh. Ya. Baik, jadi ini buku Ar-Rafi yang pertama namanya Asy-Syarhul Kabir. Syarhul Kabir. Dulu itu cetakan 13 jilid. Belakangan dicetak lagi dalam bentuk tahqiq itu sekitar 30 jilid. Sekitar 30 jilid. Penonton tahu ya ini bukunya pokok dari rujukan. Iya. Dan ajibnya Imam Ar-Rafi rahimahullah itu sebagian buku-buku Imam Syafi'i dia belum belum membacanya. Tapi usul madhab Imam Syafi'i beliau kuasai. Iya. Nah, itu keajaiban sebenarnya ya. Dan ini memberikan kepada kita metode belajar ilmu itu. Seorang kalau dia belajar di jalurnya itu hasilnya pasti bagus. Tapi kalau orang tidak punya usul di dalam belajar, itu yang tidak nyambung. Tidak nyambung. Jadi ini beliau tidak ketemu sebagian buku Imam Syafi'i saja, tapi mencocoki dari apa maksud Imam Syafi'i dan madhab beliau. Jelas ya? Baik. Jadi ini Imam Abul Qasim Ar-Rafi'i rahimahullahu ta'ala. Baik. Kemudian yang kedua adalah Imam An-Nawawi.
Rafi dia punya buku lain lagi ya, namanya buku Kitab Al-Muharrar. Kitab Al-Muharrar. Ini khusus dia ringkasan, beliau tahrir, beliau buat ringkasan di atas satu pendapat, sebut dengan nama Al-Muharrar. Baik. Dan buku Ar-Rafi ini Asy-Syarhul Kabir. Buku Asy-Syarhul Kabir ini panjang ceritanya ya kalau kita lihat ini ya, sebab itu buku masail di pembahasan madhab Syafi'iyah, beliau lengkapi di situ. Iya, beliau lengkapi. Dan kebanyakan pendapat-pendapat di kalangan ahli fikih, di kalangan ulama Syafi'iyah beliau sebutkan. Dan beliau mentarjih juga di dalamnya. Dan beliau sebutkan dalil di madhabnya, dalil pendapat mereka. Ingat ya, mereka itu bukan cuma nukil ucapan pendapat, tapi mereka juga sebut dalilnya, alasannya. Itulah fikihnya sebenarnya. Saking banyaknya hadits yang beliau sebutkan di buku ini, Ibnul Mulakkin rahimahullah mengeluarkan hadits-hadits itu dalam pembahasan khusus. Itulah yang kita lihat dalam belasan jilid dicetak itu dengan judul Al-Badrul Munir bi Takhriji Ahadits Asy-Syarhil Kabir. Kemudian setelah itu datang Ibnu Hajar, beliau ringkas buku gurunya Ibnul Mulakkin dalam 4 jilid dicetak dengan judul Talkhis Al-Habir. Talkhis Al-Habir. Jelas ya? Itu buku Asy-Syarhul Kabir karya Ar-Rafi. Kemudian ada buku Al-Muharrar sebagaimana yang telah diterangkan. Baik. Kemudian setelah itu datang Imam An-Nawawi rahimahullah. Imam An-Nawawi ini menulis beberapa buku. Ya. Di antara bukunya mungkin orang-orang yang mutakhassis yang biasanya tahu ini, beliau punya buku namanya At-Tahqiq. Buku At-Tahqiq. At-Tahqiq ini beliau belum sempurnakan. Saya lihat dari beberapa jilid ya bukunya, itu luar biasa sebenarnya. Dari buku ini cuman baru di permulaannya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Iya. Kemudian yang kedua ada buku Al-Majmu' Syarhul Muhaddab. Nah, ini uraian tentang madhab Imam Syafi'i sambil beliau terangkan perbedaan pendapatnya, uraian pendapat ulama yang lain juga. Jadi beliau meluas di situ. Iya. Beliau meluas. Kemudian yang ketiga, beliau punya buku namanya Raudhatut Talibin. Raudhatut Talibin. Ini beliau ringkas bukunya Ar-Rafi Al-Aziz. Beliau ringkas di situ. Ya, beliau ringkas, lalu beliau tambahkan, lalu beliau tarjih dengan tarjih yang lebih detail lagi. Iya. Baik. Kemudian buku yang keempat karya Imam Nawawi namanya Al-Minhaj. Buku Imam Nawawi ini yang paling terkenalnya di kalangan ulama Syafi'iyah. Nah, buku ini nggak dihitung ya betapa banyak ringkasannya, syarahnya, syarah di atas syarah, hawashi, ya, dan selainnya dari pembahasan kitab Al-Minhaj. Karya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Baik. Ya, maksudnya Al-Minhaj itu ringkasan. Raudhatut Talibin juga ringkasan. Seperti Al-Ghazali tadi ya. Al-Ghazali tadi ada 3 buku ya. Ada Al-Basit, Al-Wasit, Al-Wajiz. Kan begitu. Itu ada yang luas, ada yang pertengahan, ada yang ringkas. Ada yang ringkas. Supaya kita tahu bahwa para ulama itu ketika menulis fikih, metodenya itu tidak semuanya langsung sesuai dengan tahapannya, tingkatan-tingkatannya. Baik. Kemudian marhalah fase yang terakhir di madhab Syafi'iyah, itulah marhalah al-istiqrar. Sudah tetap madhabnya. Iya. Marhalah al-istiqrar. Di marhalah al-istiqrar ini, itu ada 2 tokoh dari ulama Syafi'iyah yang terkenal di sini. Yang pertama adalah Imam Zakaria Al-Ansari rahimahullah.
Yang beliau ini di kalangan orang Syafi'iyah digelari sebagai Syekhul Islam, Zakaria Al-Ansari. Dan yang kedua adalah Syihabuddin Ar-Ramli, Ahmad bin Hamzah Ar-Ramli. Ar-Ramli ini ada beberapa nama ya, termasuk penulis kitab Az-Zubad, Safwatuz Zubad, itu Ar-Ramli juga, tapi itu lebih dahulu. Kalau ini Ar-Ramli, ya, ini dari ahli fikih yang memang ulama Syafi'iyah kembali kepada mereka berdua. Ya, mereka lah yang menulis buku-buku yang mentahqiq dari madhab Syafi'iyah dengan karya-karya tulis. Ada yang sudah ringkas, dia peringkas lagi, seperti misalnya Zakaria Al-Ansari ya, Minhaj, Al-Minhaj karya Imam Nawawi itu diringkas menjadi Manhajut Tullab. Itu populer juga diajarkan ya di sebagian pondok pesantren di Indonesia ini. Baik. Dan mereka berdua ini, Zakaria Al-Ansari dan Ar-Ramli, itu punya 3 murid. Berguru kembali kepada 3 murid. Yang pertama Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami. Dia punya kitab namanya Tuhfatul Minhaj. Tuhfatul Muhtaj. Syarhul Minhaj. Iya. Ini Ibnu Hajar Al-Haytami. Yang kedua ada namanya Al-Khatib Asy-Syirbini, Muhammad bin Ahmad. Dia punya buku namanya Mughnil Muhtaj fi Syarhil Minhaj. Iya. Kemudian yang ketiga itu ada bukunya Syamsuddin Muhammad bin Ahmad Ar-Ramli. Ini anak dari Ar-Ramli yang pertama. Dia punya buku judulnya Nihayatul Muhtaj fi Syarhil Minhaj. Nihayatul Muhtaj fi Syarhi Al-Minhaj. Umumnya orang-orang yang belajar fikih madhab Syafi'iyah belakangan ini kembali kepada buku-buku mereka bertiga. Jelas ya? Supaya kita tahu asal usul di dalam madhab Syafi'i itu bagaimana cara belajarnya, bacanya dari mana, ya. Dan itu sudah tergambar ya dengan 6 tahapan ini.